Baralek lah, tapi jan kasa-kasa baralek ah. Lah, iyolah tu. Iyo, Mak. Uda. Apa, Bebeb? Sahari lah susah tahu. Wah, iya, sayang, iya, boleh. Pambuah hati manangguang rindu. Antah ko denai ka risau surang. Manangih banta jo kulambu. Cameh mananti Uda ka pulang. Oi, Adi. Apo sih, Ji? Usahlah pancameh bana, sayang, den juluak bulan jo bintang, untuak adiak nan den cinto. Indak adiak ka risau surang, risau hati kito baduo. Antah dek Uda kini, antah dek ambo, antahlah di ma kasiah jo sayang tasangkuiknyo. Adiak kok tahu dari ma datangnyo cinto? Bakucindang dek bagaluik asa mulonyo. Oi, Uda. Apa, Bebeb? Usah bagaluik juo, wah, iya, sayang. Iya, kok nampak dek nan tuo-tuo, tabuka pacokian kito. Bia gaek, bialah tuo, inyo kan mudo juo dulunyo. Diak. Alah kunci pintu muko, Diak? Alah jo. Pintu dapua? Alah lo. Kirai lah balampuan? Alah. Aduh, apo nan balampuan lai? Kandang ayam, ayam alun batutuik lai nyo. Tu a tu? Untuak mangurang ajo mah. Baa ka bakuruang lai jo dalam tu? Yo, bagaluik ka bagaluik jo mangan ajo. Urang itu nan katuju dek urang. Maleh mah. Si ayam. Antah dek Uda kini, antah dek ambo, antahlah di ma kasiah jo sayang tasangkuiknyo. Adiak kok tahu dari ma datangnyo cinto? Bakucindang dek bagaluik asa mulonyo. Oi, Uda. Apa, Bebeb? Usah bagaluik juo, wah, iya, sayang. Iya, boleh. Kok nampak dek nan tuo-tuo, tabuka pacokian kito. Bia gaek, bialah tuo, inyo kan mudo juo dulunyo. Lah den kecek ni tadi, jan bagaluik-bagaluik jo, bacakak jadi, bakasa-kasa jo bagaluik kalian lai. Eh, ado ndak bagaluik dek tantu nan iko gaek palasu sadoe ko, ha, ha. Kan? Sasamo buyuik nak awak. Wah, kan. Lain awak. Oh, lain. Gaek palasu tu, Pak. Langsung aku, ah. Barang aja. Tantu dah awak, ya kan? Bah katuju dah. Ah, cari bini bagaluik tu sorang. Pek yang, pek yang, pek yang. Tu mangko, ah. Awak iyolah.